Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te kabulini inšallah amaro avdisutno oruči, em dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te ikljova taro akava maseko Ramadan bizo gjunaja. Allahumme amin. Mangle phralalen em phenjalen. Avdive ka družina amen dujencar, pa eventualno šaj trine pejgamberencar. Iskreno, Allahi subhanehu ve teala spomninela len ko Kur'ani, ama pobut informacija nane amen, osven adava kova so prenesinena amenge delo taro mufeserija, to jest ulema, em delo sar so spomninena pe ko nekobor hadisija. Iskreno, na mangava te upotrebinav but israilijetija. Me poviše puti na spomningjum so značinena israilijetija. Israilijetija tumenge vakeriba taro ehlil kitabija. Znači, mislinela pe adava so prenesinena le o hrišćanija, adava so prenesinena o jahudije. Adalese na mangava te upotrebinav but israilijetija taro lengere lila, sose delo isi čačipa, ama delo tano izmislime. Adalese poviše bazirinava ma ko adava sar so prenesinela amenge o Allahi subhanehu ve teala, em sar so prenesinela amenge o Muhammed alejhi selam taj nekobor ulema. Avdive ka družina amen jekhe pejgambere kova tano pendžardo palo anav Hezekiel. Pakjava deka neko šungja olese, pakjava deka neko na šungja, međutim, o Allah subhanehu ve teala spomninela le ko Kur'ani. I tačno spomninela le ko anav da. Adalese da vakeraja, ki suretu Bekare, o Allah subhanehu ve teala spomninela keda vakerela e pejgamberese Muhammedese alejhi selam, keda obratinela pe, vakerela lese: Zar tu, Muhammed, na šungjan bašo adava narodo kova vakeri tari dar mule? Subhanallah. Na šungjan li, vakeri, jekhe narodose kova tari dar mule? Kola našle pumare phuvjatar, a ine, vakeri, pobuter taro 1000 manuša. Znači, na ine 1000, nego ine poviše, pobuter taro 1000 manuša. Em o Allah vakergja lenge, vakeri, meren, em ola, vakeri, mule. A palo adava, o Allah, vakeri, oživingja len. O, subhanallah. A palo adava, o Allah, vakeri, oživingja len. O Allah tano čačutneste, vakeri, šukar prema manuša, ali većina ili pobuter taro manuša tane nezahvalna. Keda phravaja akava ajeti ki suretu Bekare, keda rodela manuš normalno, te dikhel bašo savo narodo kerela pe lafi. Sose o Allah obratinela pe Muhammedese, vakerela lese: Zar tu na šungjan, vakeri, taro adala manuša kola mule, tari dar mule? So desinela pe akana? O komentatorja, kerindoj lafi taro akava ajeti, vakerena amenge deka desinela pe ki jekh naselba, paše dži ko Vasiti, a inače delo, pobaro delo taro ulema vakerena deka akija naselba vikinela pe Davurdan. O Allah subhanehu ve teala e kale naselba iskušinela la čumaja. Ako keraja lafi tari čuma ko avdisutno vreme, ka vakera deka adava tano virusi. Kova manušen nasvarkerela, kova manušen meljarela. Šaj te vakerel pe slovno deka meljarela pe. Pa agjaar o Allah subhanehu ve teala e kale naselba iskušinela la, ili pa sar so vakerena delo taro ulema, kazninela la čumaja. Međutim, keda akala stanovnikija halile deka desinela pe, deka približinela pe adaja čuma, ekvaš o stanovnikija ačhile, a pobuter, vakeri, našle, vakeri, tari dis, em gele, vakeri, avrijal tari dis. Kaj gele? Gele ko doline, ko veša, garage pe. Te oven samo avrijal. Palo izvesno vreme, keda nakhla akija čuma, keda nakhla, akala so našle o stanovnikija irinena pe akana povtorno ki pumari dis. Keda arakhle kale stanovnikon kola tane veke ki dis, pobuter maškar lende ine, vakeri, mule. Ama jekh tikno broj, vakeri, ine da dživde. Pa akava tikno broj so ine dživde, keda dikhle kalen so našle, vakergja lenge: Blago tumenge, vakeri. Kobor inen pametna e mudra, vakeri, tumen našlen, spasingen tumen. Keški, vakeri, amen da, vakeri, te našajne, pa te spasinajne amen. Ama aver puti, vakeri, ako desinela pes amenge asavko nešto, amen barabar tumencar, vakeri, ka naša. Pa zabeležinela pe akana ko komentari, deka jekh odredime vreme akala stanovnikija bešena ine pese. Znači, baš adava normalno ine len životo. Međutim, keda o Allah subhanehu ve teala em o dujto da puti iskušinela len ili pa te vakera te kaznini len akale nasvalipa asavke virusea. Avdisutno tano virus, ko adava vreme ine pendžaro sar čuma ili kuga, sar so zabeležinela pe ko tefsirija. Keda osetinge deka veke dobližinela pe akava iskušenie, sa o stanovnikija so ine, sa o stanovnikija lele pe, napuštingje akija dis em našle, vakeri, ko veša, ko planine, ko doline, znači samo avrijal te oven tari akija dis. So desinela pe akana? Iako našle avrijal tari akija dis, o Allah subhanehu ve teala povtorno kazninela len. Edaleja so, sar so vakerela delo taro mufeserija, deka, vakeri, jekh meleko, vakeri, tari phuv, znači teli phuv čhigja po vas, em, vakeri, jekh meleko, vakeri, uprederi havaja čhigja po vas, em vikinge, em vakerge: Meren. Meren. Em, vakeri, čačutnese, vakeri, sa o stanovnikija, vakeri, mule. So desinela pe akana? Palo izvesno vreme, maškar olende nakhela jekh pejgamberi, verovesniko, palo anav Hezekiel. Keda nakhla akava pejgamberi Hezekiel maškar olende, keda dikhlja skapome kokala, odvojime kokala, trula kokala, nigde mas, ništo žrtve na ine, ništo mrša na ine. Znači, samo skapome kokala ine. Pa duri, sar so vakerena delo taro komentatorja, pa duri ni o hajvanija da so ine, vakeri, na mangle, vakeri, te dobližinen pe, vakeri, dži ko asavke kokala, dži ko asavke mule manuša. Keda dikhlja, vakeri, o Hezekiel, počingja, vakeri, te kacinel, vakeri, pe vošta, em pe naja te phagel. Čudindo koja sila o Allahi subhanehu ve teala isi le. Savo kudret, savi snaga, moć isi le o Allahi subhanehu ve teala. Ama sepak o Allah džanela so i ko lesoro kalbi, pa obratinela pe lese, Ezekielase, em vakerela: Mangea li te pokažinav tuke sar oživinava e mule manušen? Pa o Ezekiel ka vakerel: Oja, vakeri Allah, mangava, vakeri, te dikhav sar ka oživine manušen. Em vakerena o komentatore deka o Allah naredinela e Ezekiase, alejhi selam, te vakerel te spojinen pe o kokala e manušende. Pa agjaar da obratinela pe o Ezekiel e kokalonge, vakerena: O tumen o kokalija e kale manušengere, vakeri, spojinen tumen, kiden tumen. Em anglo lesere jakha desinela pe mudžiza, čudo. Svako kokalo džangla, vakeri, piro than sar te dobližinel pe. Pa adava da so ine skapome, adava da so ine trulo, vakeri, počmingja, vakeri, te spojinel pe. Keda spojingja pe kompletno skeleti jekhe bedenesiro, o Allahi naredinela e Ezekiase alejhi selam te vakerel, em te naredinel e kokalonge te obložinen pe, vakeri, maseja. Pa o Hezekiel alejhi selam ka vakerel: O tumen o kokala so inen taro akala bedenija, počminen te oblikujnen tumen, vakeri, maseja, kožaja. O komentatorja vakerena deka pa duri dikhena ine pe o nervija. Subhanallah, duri dikhena ine pe, vakeri, o vene manušengere. Pa duri, vakeri, dikhela ine pe, vakeri, o tok e ratesoro sar počminela te kružinel upro bedeni. Em o trito puti, o Allah vakerela Ezekijase alejhi selam, em naredini lenge, vakeri, te ušten. O, subhanallah. Em o Ezekiel alejhi selam ka vakerel: O tumen manušalen, ušten, vakeri, ko pre. Em uštena sa adala manuša mule so ine. Kobor ine. Jekh hadisi vakerela 4000. Jekh vakerela ine ofto. O Ibni Abbas vakerela enja, a ki aver predaja vakerela deka ine preko 40.000 manuša ine mule. Allahu ekber. Preko 40.000 manuša ine mule. Kova desinela pe ogromno čudo anglo jakha taro Hezekiel alejhi selam. Povtorno oživiba, spojiba o kokala, o masa, o rat, o krvotok. Pa celo anatomija tani, nešto nezamislivo adava tano adava. Spojinela pe em naredinela lenge o trito puti te ušten. Pa vakerena o komentatorja prvo, keda phravge pumare jakha akala mule manuša, otkako Allahi oživingja len, prvo so kerge, vakerge: Elhamdulillah, em la ilahe illallah. Ange hamdi Allahese subhanehu ve teala, em zahvalinge pe e Allahese, em potvrdinge deka ov i tano jekh em edinstveno. Sa akala manuša, sar so zabeležinena pe taro 4 dži ko 40.000 manuša, povtorno irinena pe ki pumari dis, em povtorno živinena pe pumaro životo, sar so Allahi subhanehu ve teala odredingja lenge. Ama, iako džangle ola deka ine mule em oživime, sepak o Allahi subhanehu ve teala muklja lengiri mulikani boja upro lengoro muj. Allahu ekber. Muklja lengiri mulikani boja upro lengoro muj. Em delo taro komentatorja vakerena, so god ka len ine nesavo nevo šej te phiraven upro peste, but sigate ka skaponel ine adava šej. Allahu ekber. Interesno i manuš, keda šunela akala bukja so desingja pe ko vreme taro pejgamberi alejhi selam. Međutim, manuša povtorno esavke tane so em te avel lenge melekja da. Neuzubillah, na džanava kobor čudija te desinel pe lenge. Priroda e manušesiri tani te ovel nezahvalno karši Allahi subhanehu ve teala, ili te vakera but hari manuša tane zahvalna, a pobut tane nezahvalna. Keda injam već ko kontekst baši čuma keda kerela pe lafi, mora te napomeninav, pošto već ki tema injam, em but tano bitno akava te spomninel pe. Vakeri jekh dive Omeri ibn el-Hatab, keda gelo, vakeri, te dikhel pe, vakeri, nesave komandantencar, taro vojna pohodija, taro mariba, akala komandantija ka izvestinen Omere deka pojavinela pe nesavo nasvalipa ko nesave dizja, naselbe, pendžardo sar kuga, ili te vakera pendžardo sar čuma. Em akana diskutirinela o Omeri te o komandantija u veze, o hukmi, sar te postapinen, keda ko adava momenti avela o Abdurrahman ibn Auf, em vakerela: Omer, me da nešto, vakeri, džanava baši kuga. Vakerela: So? Šungjum taro Resuli alejhi selam kaj so vakerela: Dokobor astarela, vakeri, jekhe naselba, jekhe thane, vakeri, čuma, ni jekh stanovniko, vakeri, ma te iklol avrijal taro adava, adaja naselba. A adala soj tane avrijal, vakeri, u niko slučaj, vakeri, ma te khuven andre. Sose šungjum deka o Allahi vakeri, ine jekhe narodo vakeri kova kazningja le sebepi so našle taro esavko iskušenie. Adalese da hem hukmi da, ulema da vakerena, keda desinela pe ili keda šunena deka ki nesave naselba isi vakeri esavko nasvalipa, ma ka oven andre. A dodeka inen veke andre ki naselba, apsolutno vakeri ma pokušen te ikljoven vakeri avrijal. Sepak, o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, međutim, eke ko adava kontekst injam ine, pa adalese spomningjum bašo akava hadisi. Iako o Allahi subhanehu ve teala oživinela e mulen, sar so vakergjam preko 40 manuša ine, iako oživinela len, iako živinena nesave zakone kova o Ezekiel alejhi selam angja len. Međutim, o Ezekiel alejhi selam živingja kobor so Allahi subhanehu ve teala odredingja lese, ali palo lesiro preselibe, o manuša povtorno khuvge vakeri ko kufur, ko širk, em ko obožaviba o kipija. Sebepi akava, o Allah subhanehu ve teala bičhalela lenge pejgamberen, sar soj tano o Iljazi, amen taro Iljazi kergjam lafi, ama palo Iljazi avela jekh aver pejgamberi kova tano, lesoro anav tano pendžaro sar El Jesa. Koj tano adava El Jesa? So džanaja taro El Jesa? O Allah subhanehu ve teala spomninela akava anav duj puti ko Kur'ani spomninela le. Informacija nane amen nesave olestar but, međutim, keda o Allah nešto spomninela ko Kur'ani, znači, dužna injam, duruđi injam barem nešto te haljova, ama verodostojno samo, sar so prenesingja amenge ulema, a na prema nesave israilijetija. Na prema nesave israilijetija. O Allah subhanehu ve teala spomninela e kale pejgambere El Jesa, alejhi selam, ki suretu El Anam, spomninela le, em istovremeno spomninela le ki suretu Sad. I adava spomninela le but paše dži ko Ismaili, keda vakerela e pejgamberese Muhammedese alejhi selam, keda obratinela pe vakeri, em o Ismaili, em o El Jesa, o Junuzi, em o Lut. Sabene ola ine vakeri šukar, em sabenen amen vakeri mangljam ili te vakera arakljam, vozdigningjam. So mangela te vakerel e kale lafea? Isto ki suretu Sad da spomninela pe, em setinen tumen e Ismailese, em setinen tumen vakeri bašo El Jesa, em setinen tumen istovremeno em bašo Zulkife. Bašo Zulkife kergjam lafi, bašo Ismaili isto kergjam lafi, bašo El Jesa. Soj tano bitno bašo El Jesa te spomninel pe? Keda ine o Iljazi pejgamberi, neli o Iljazi ine le problemi jekhe stanovnikoncar, kote mangle te mudaren le. Neli spomningjam le adava ko lesoro vakeriba. Pa o El Jesa vakeri našlja vakeri ko planine, em o Allahi subhanehu ve teala uskratingja lestar vakeri o hajbe em o pibe, neli? Ili sar so vakerena ulema, jekh puti hala ine ko berš. Delo taro ulema vakerena deka oleja ine vakeri em o El Jesa. A o El Jesa palo nesava avera komentatorja vakerena deka tano ov o kako taro Iljazi. Taro Iljazi alejhi selam. I agjaar da vakerena deka palo Iljazi o pejgamberluko, ili sar so vakerena o verovesništvo, o pejgamberluko, taro Iljazi o Allahi subhanehu ve teala dela le ko El Jesa. Kova isto raspravinela pe e umetea, kola verujnena ine vakeri ko kipija, ko statue, em ko nešto slično. Znači, sa akala pejgamberija so spomninena pe, spomninena pe samo bašo kipija, problemija, em širkija. Taro vreme taro Ademi alejhi selam. Dži avdive problemi tane samo adala adala kipija. So tano butno te džanel pe taro akava pejgamberi, taro Eliesa. Amen džanaja bašo Jošua, koj ine o Jošua. Amen neli vakergjam deka o Jošua ine adava o manuš keda trebingja te khuvel, to jest pejgamberi, keda trebingja te khuvel ko Jerusalim em te marel pe adale silnikoncar. O Jošua, alejhi selam, vodinela ine bitke, vodinela ine. Em delo taro komentatorja vakerena deka uvek keda džala ine ko bitke o Jošua, uvek peja ine le o sanduko taro Musa alejhi selam. Ko adava sanduko andre ine, vakeri, o Tevrati, so Allahi subhanehu ve teala dingja le Musase. Em adalese o borbe e Jošuasire ine, vakeri, but efikasna, ine but snažna. Uvek avela ine, vakeri, dži ko borbe avela ine, to jest avela ine dži ko pobede. Međutim, desinela pe jekh mariba maškaro duj pleminja, ili te vakera duj stanovnikija, maškaro Gaza em Askalana. Ko akija bitka o Izraelcija našalena sa. Našalena sa, pa duri vakerela pe, prenesinela pe deka našalgje da o Tevrati. Eke akana avela posle adava menime o Tevrati. Znači, dži ko adava vreme ine sa ine šukar ine o Tevrati. Araklo ine, taro pokolenie dži ko pokolenie džala ine, ko sanduko ine, znači, zaštitime ine 100%. Međutim, keda marela pe o duj stanovnikija taro Gaza em taro Askalani, našalela pe, to jest osvojinela pe em adava sanduko taro Musa alejhi selam, kote andre ine duj ploče, ili sar so vakerena nesavera ulema deka ine o Tevrati taro Musa alejhi selam. Pa duri ko adava vreme da keda maškaro Izraelce, keda šungja adava lengoro vladeteli, vakeri, tari muka, vakeri, pharelo lesoro šero, vakeri, mulo. So, adava ine nešto so Allahi objavingja le lenge. Međutim, adava da našalgje le. E akana interesantno tano deka povtorno Izraelcija ačhovena akana ko širk. Verujnena ko kipija, počingje kufur, karšiluko karši Allah subhanehu ve teala. I razlika taro Jošua alejhi selam dži ko jekh aver pejgamberi kova avela em kerela preokret. Kerela sa preokret, kerela ko pakjaba, adava tano Samuel alejhi selam. I razlika maškaro Jošua te o Samuel tano negde 460 godini. Ama koj tano Samuel? Adava inšallah ka kera le tajsa ko nasihati, em ka objasnina inšallah koj tano Samuel, savi funkcija ine le o Samuel, em savo radost, em savi tuga. Molinava Allah subhanehu ve teala te del tumen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret. Dovindoj ko Allahi subhanehu ve teala, akala nasihatija, kola spreminena pe, kola so šunena pe, te ovel sebepi te pendžara pošukar amaro dini, em te mrdini amaro kalbi hari. Te ova pošukar nego so injam ine avdive. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.